Rong Cheroksi atum le kroikre pu hedi. Dak nangbi longle pu hedi. A memorandum alo longvek nang ili. Eko. Apu video na en ta, de, en bomlo non. En bom de. Puan enlo. En bomlo tiko nang. Puan ke? En bomlo. La, dam bom. Akam pura ke, kemana? SGB. SGB lo. SGB lo, akam pura neli ma. Rong asar lo. De, non nangtum chingvai koson kadokave rong si koson ito non ke. Ali laso arong ke coverage ave. Kali kali lo karju le. Ne SGB pulote area chini mati. Ene nanglitum, non nanglitum chingvai koson lo, gaonbura rong asor koson lo nangtum chingvai ke. Nelitum abangke pi thekthe ko abang. Acha, hala abang ha. Alo nangtum pilo. Chingvai lap la. Alo abangke pipelang, pipelang mane la koson lo meetings nang chot cholang mati sar atum ke. Meetings nang chot cholang masi nelitum abangke la meeting nangkehang ahut ta la juntu nelitum aning kehang ateng abang fulfill pedet masi nelitum nang ta chedon nangthek abangke pi thekthedetlo. Meeting nangkehang mane, mane meeting nangkehang ke? Council pen he. Council pen. Council pen lo pen nelitum ke pipe. Pipe la pulo ithevet. Kani rat ale, ta kroi. Ala area kapuri atum anta lapulo. Andat lo. La rong throksi nerkep a. Athe ladak abangke isi SGB area along lele pon kali. Kali. Ladak Balian do, Karagaon do, Muri Teron do, lapen Lahorian halai anta puri lo sitame dak. Nelitum Mendisho arong pen lake, nelitum along partial, chiri partial pharo kri nerkep along athar area abangke. Naga aphan kejor tang along. Naga aphan kejor tang kepek tang along lelo non abangke ako Naga atum si, Naga atum Miya atum aphan paklem thulo. Lahai jo hai. Bidi ka jo hai. Oh, lahai. Oh. Oh. Lahai area along. Open neli area along. Nelitum area abangke chilo vet he. Kami holo pulong kata. Nelitum area along abang dunde. Abang nahok adunde. Nelitum Nangji. Lapen nangtum area pen jongsi pipe pulo tangte hala Rengma arong mo pen ke Daphen hala church kedo he. Halahai ke ponlongledetpo. Lapen halahai rubber bagan ponlongledetpo. Nangtum area pen jongsi nangpidunde pulote. Palam le he. Lasi nelitum kipu abangke lalo to, nelitum ke nangpi thekthe pusi pulo. Puvoiphit sitame nanglitum nangpivek nangji pu tangte halahai nelitum pen nangkipivekji puta kali, nanglitum si kipu. Hala ke Daphen, Rengma arong he. Pen la rubber bagan hai keponji puke council si abang kipu mati. Ke lahai nelitum area along lelo. Lasi lahai abangke nelitum nangpidunji aphan ta chingvai chingsai bomlo. Pule he. Lasi nelitum ke nangpidun nangji pulo la Rengma arong ke nanglitum aphrang pen ta kepitang adim lo, lake nanglitum si ta kipu ta kipulo. Palam le he. Amatsi sar atum laso arni neli hem along rat det kehang ahut a meeting ipajutdam kok elan vet. Mane nangtum rat aning kehang ateng nangchebengdun non. Lasi nelitum amatsi hala dak itip map lang sena palam le he. Amatsi nelitum abangke map ke chiplok thekthe. Sitame vangle vang non vang chingki sena palam le he. Amatsi nelitum dak SGB dolo, GB dolo, lapen committee atum do. Bang ingkoi ra pho ne ko ne do nelitum dak pen kedam. Lake dak nelitum Mendisho area pangdet. Nangkachingvai alam lo de lake. Amatsi hadak Land and Revenue EM ahem si nangchehanglo. Hadak nangchehang pen ke mo pen map nangchelangdun noi to pule. Amat nelitum pulo osar nelitum ke map pen ke kecheng me. Amatsi council damlo revenue EM abang si hadak ne quarter along ne vangvoi pusi nelitum dak Mendisho arat det aphan si nanghanglo laso arni abangke. Amatsi haladak alangli hem lerok aphi abangke hala map kabonai sar atum ta vanglo, ladak Dorsing Ronghang dolo, lapen ako Amarsing Tisso dolo. Amatsi alang pen aphi Tensing Rongpi ta vanglo. Amatsi hala map abang nangpaklanglo. Nanglitum la komantu ahut alam lo ke? La pene first nanghanglo, laso pen second. Laso ningkan lo ho. Acha, la last le council pen le conference, press meet kedo he. Lam lo mati. Amatsi nelitum la rat anta kachidondunlo puta kali lang. Laso alam ko-an ahok ma pusi laso arni dak kevang ahut thang kachitok ta ave nelitum. De, nelitum ke pini ante nangli kipu ateng chedon sar do kachitok ta ave. Lapu-an lam chethan ma chekak phun. Chekak phun aphi. এনেকুৱা ধৰণৰ অসুবিধা হৈছে? অসুবিধা হৈছে মানে মাটি বহুত যাব আৰু এই ফ'ৰ লেন ৰাস্তাটো আপোনালোকে গম পাইছেই। মাটি মালিক আগৰ পৰা এটা ভোগ দখল কৰি আছে, পট্টাৰ কাৰোবাৰ নামত আহি গ'ল, আমাৰো সেই তেনেকেই হ'ব। আৰু আমিতো ইমান মাটি হেৰুৱাৰ পিছত আমি ক'ত যাম? আমি এইটো দিব নোৱাৰোঁ। এইটো তেওঁলোকৰ মুখৰ পৰা গম পালোঁ। এনে কিমানমান ডাঙৰ হ'ব প্ৰজেক্ট? প্ৰজেক্টটো 18,000 বিঘা মাটি ল'ব বুলি কৈছে। তাৰমানে এইটো হেভি হ'ব। 18,000 বিঘা মাটি যদি ইয়াত চ'লাৰ কিবা কৰি দিয়ে, আৰু এটা কথা আপোনালোকে গম পায় নে নাপায় যে চ'লাৰ প্ৰজেক্টটো নৰ্থ ইণ্ডিয়া আৰু একদম north east India, ইয়াত ভায়েবল নহয়। আপোনালোকে তাত দেখা পাব 100 কিলোৱাট মানে এইটো কাৰেণ্ট দিব, 100 মেগাৱাট বা কিলোৱাট কিবা এটা ইমান এৰিয়া চ'লাৰ বহোৱাৰ পিছত, চ'লাৰ প্লেট বহোৱাৰ পিছত ইমানটো বেকআপ দিব, কি বুলি কয়, আউটপুট আহিব। কিন্তু এতিয়ালৈকে আমি গম পাইছোঁ যে ইয়াত 20%, 30%ৰ ওপৰত নাহে, গতিকে ভায়েবল।